Seperti biasa kita prek dulu ngayapnya. Saya membiarkan para warga kampung Jablay ngelongok wajah tampan lurah kampung Jablay. Ya, saya mau menghimbau para warga, tolong kalau misalnya lu pada numpak motor, entong naro HP di dashboard. Bukan apa-apa, ntar kalau misalnya lu nerajang lobang, itu HP meceleng, lu kagak ngeh. Soalnya gue pernah ada tuh ngalamin ngeliat orang HP-nya meceleng gara-gara nabrak lobang, terus orangnya emang ngebut bae, kagak ngeh itu HP-nya meceleng. Udah gue geroin ge, nah udah HP kelindes apa gimana tuh HP. Namanya ngeliat depan pada ngebut, otomatis mobil di belakangnya pada ngebut juga. Ya, tolong lu kalau lu punya kantong, lu punya kempek, lu taro lebih aman. Mau HP murah mau gimana ge, bukan apa-apa, sayang nyari duit susah. Jangan pada belagu kayak orang kaya. HP naruh dashboard, Gua kata deh perempuan doang yang begitu lah, gua nih laki ge banyak. Naruh HP pada di dashboard wae. Bari bawa motor gaya banget. Kadang biar gampang meureun ngebales chatan gitu ya. Bukan apa-apa, lo kalau udah jatuh meceleng mak lu kegaokan. Kalau HP lu butut, kalau HP lu mahal, udah mah jatuh. Udah lu kagak punya lagi tuh HP. HP yang ribet ntar nomornya beli baru lagi. Jadi lu temen lu yang tadinya bisa nagih utang lu, tiba-tiba gara-gara HP lu jatuh, biasanya HP hilang. Udah ada mau utang kagak kebayar, HP lu hilang. Orang nungguin lu bayar utang, biasanya HP-nya hilang. Ditambah lagi nih, buat yang pada ngayap, tolong ya, jaga kesehatan. Sekarang baik banget orang pada sakit. Entong pada hujan diterajang be, tahan-tahan dulu. Lu nebak dulu bah mana kalau lu kagak bawa jas hujan. Atau kagak, kalau misalnya lu ada duit lebih, lu beli mobil sama gua. Ya, japri aja gampang. Udah gitu aja. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.